Pötr İsağa Mesih dey, İncil, Mark, 8, 27, 30. İsa öz şegirtlerinen beraber Filipniñ Kaysariyası etrafındaki köylerge ketti. Yolda şegirtlerinden, Adamlar meni kim dep sayalar? dep soradı. Şegirtleri, Bazıları seni suvğa batırıcı Yağya, başqaları İlyas, digerleri ise peyğamberlerden birisi dep sayalar, dediler. İsa olardan, Ya siz meni kim dep sayasız? dep soradı. Pötr oña, Sen Mesihsiñ, dedi. Bundan soñ İsa şegirtlerine özü aqqında kimsege aytmağa kesen-kes yasaq etti.